Miks mul ei ole sõpru? Ma tahan sõpru. Tere! Tere! Kes sina veel oled? Mina olen Looraks. Ma olen papagoi. Ma küll ei tea, mis liiki papagoi, aga kindlasti olen ma papagoi. Kes sina oled? Mina olen Kon. Mis su nimi on? Mul ei ole nime veel. Oi, kui kahju, et ma küsisin. Ole midagi. Saame sõpradeks. Jaa, ma tahangi sõpru. Ma ka. Okei. Mul on kõht ilgelt tühi. Lähme otsime süüa. Jaa, minul ka. Lähme otsime. Aga üks probleem. Siin saarel ei ole ühtegi süüa, ühtegi looma peale meie kahe nüüd. Aga lähme vaatame teistele saartele. Äkki seal on. Oi! Vaata, see on saaleme! Jee, me oleme kohal! Vaata, siin on loomad ja linnud! Jaa, siin on nii palju süüa! Jee! Issan, siin on nii palju süüa! Ma lähen võtan! Mine! Jaa! Siin on nii palju süüa. Pää nüüd alle ka viima. Nii maitsev. Okei, ma võtan, valin, mis ma siit nüüd võtan. Võtame selle. Jaa, võtame selle. Kuidas ma selle sinna viin? Ma kutsun ta appi. Tule appi, palun! Issand, see on nii palju süüa. Ma hakkan ka sööma.